Cientos de personas están en la playa bajo el cálido sol del verano. ¿Qué es eso? Algo te llama la atención. Miras hacia el cielo y ves... ¿una aurora? La gente a tu alrededor comienza a sacar sus teléfonos para publicar una foto del espectáculo. De repente, todos pierden su señal telefónica. Algo extraño está pasando. Una corriente de partículas solares se está estrellando contra el campo magnético de la Tierra a velocidades de hasta 8 millones de kilómetros por hora. Es posible que quieras estar preparado porque lo peor está por venir. Acá te contamos cómo sobrevivir a una tormenta solar. Una eyección de masas coronales es un estallido masivo de plasma y radiación electromagnética liberada desde el Sol. La buena noticia es que la magnetosfera y la atmósfera de la Tierra nos protegen de estas partículas peligrosas. Pero aunque las tormentas solares no pueden lastimarnos físicamente, pueden afectar con gran impacto nuestra tecnología. Una de las llamaradas solares más devastadoras en golpear la Tierra ocurrió en 1859, el evento de Carrington. La radiación trastornó los operadores e incendió postes telegráficos. Hoy en día, en el peor de los casos, una tormenta solar intensa podría sobrecargar nuestras redes eléctricas, enviando el mundo a un apagón. Entonces, ¿cómo puedes prepararte para una tormenta solar? ¿Por qué deberías evitar viajar durante una tormenta solar? ¿Y por qué podrías querer retirar algo de efectivo ahora mismo? Paso 1. Prepárate con anticipación. La principal amenaza que tendrás que enfrentar durante una tormenta solar es un apagón. Eso significa que no hay electricidad, ni comunicaciones, ni internet y ninguna red social. Tienes mayor oportunidad de sobrevivir a un apagón si te preparas con antelación. Ten a la mano los elementos esenciales que necesitarías para cualquier tipo de desastre. Los preppers del fin del mundo recomiendan un suministro de 30 días de alimento y agua. Abastécete en alimentos no perecederos como productos enlatados y alimentos secos, ya que tu nevera no funcionará. Cada persona de tu hogar necesitará aproximadamente 4 litros de agua cada día. Ahora que tienes tus necesidades básicas cubiertas, ¿qué debes hacer cuando ocurre un apagón de tormenta solar? ¿Y cómo reaccionar si no pudiste prepararte? Paso 2. Guarda tu comida. Tiendas y supermercados pueden quedarse sin alimentos con la interrupción de las cadenas de suministro. Y si no puedes cultivar tu propia comida, tendrás que guardarla durante el mayor tiempo posible. Si el suministro de agua sigue funcionando, llena la bañera y contenedores con agua. Conserva el refrigerador cerrado tanto como puedas. No habrá electricidad, pero esto debería mantener la comida a una temperatura segura durante aproximadamente 4 horas. El congelador debería mantenerse frío durante aproximadamente 48 horas. Y no olvides consumir las frutas y verduras. Estos son los alimentos que se echarán a perder primero. Paso 3. Asegura tu casa. Durante el día, encuentra y recolecta cerillos, linternas o cualquier otra fuente de luz. No querrías quedar atrapado en la oscuridad y no recomendaríamos iniciar una fogata dentro de tu casa. Mientras buscas, asegúrate de bloquear todas las ventanas y puertas. Esto mantendrá tu hogar a salvo de intrusos y ladrones cuando arranque el desastre. Ponte en contacto con tus vecinos. Fíjate si hay algo en lo que puedas ayudarlos. En tiempos difíciles como este, es posible que no estén preparados o simplemente podrían necesitar un amigo con quien hablar. Paso 4. No viajes. Cuando una tormenta solar golpea, el último lugar donde quieres estar es en el aire. Estar a una gran altura puede aumentar el riesgo de exponerte a la radiación solar. No solo eso, como la comunicación es por satélite, el sistema de navegación del avión no funcionará. Los aviones podrían terminar viajando en la dirección equivocada y algunos incluso podrían chocar. Y ni siquiera pienses en andar en el metro. Si crees que tu viaje de hora pico es terrible ahora, imagina cómo sería si el sistema se detiene durante una tormenta solar. Paso 5. Consigue algo de efectivo. De acuerdo con cuán grave sea el daño en las redes eléctricas, podrían tardar años en repararlas todas. Si no hay un sistema para suministrar alimentos y agua, es posible que necesites dinero para comprarlos. Y como
no hay electricidad para alimentar cajeros automáticos y bancos, solo contarás con el dinero que tienes a mano. Rompe la alcancía de chanchito y abre el jarro de las malas palabras. Con suerte, nuestras comunidades no se hundirán en el caos que lleve a un colapso económico. No te unas a la multitud enfadada. Tenemos justo el video que necesitas en cómo sobrevivir.